Dupur kaham joto friend rokno, ang tabuk dupurni bagwi mai mui songna nai tongo, norok nai tongdi ani video paiya sojora. Moso yogwi tongo. Khaichana bagwi toto bang bahan rugwi nai mo mosden khainai ang. Tai ko moso yogwi tongo, moso yogwi paikha hwnkhe berma yoknai, berma sogwi tongo ang. Toto bang ruknai ang tabuk. Mosden khaina bagwi. Ta kaisa bwtwi kwbang rwnai. Tabuk mo ang som rijak moso berma mo hulnai. Koi amo khai koi baja khaimani. Tai ko ani toto bang bwtwi kwbangma rimani ramkha. Tabuk mo nang mosden khlainai. Dupurni bagwi mai mui songwi paikha. Tabuk twi tukunai ang, twi tukuna thangwi tongo. Twi tuku paikha ang tabuk, twi tuku painai mai chanai dupurni. Tukukha de? Tukuja? Yana siti. Hai hindi. Hai hindi. Tabuk mai chanai. Naisidi. Ya naisidi. Tamo mai chanai no? Tamo mai chanai? Tabuk tamo? Tabuk tamo? Mai chanai. Tamo mai chanai? Tei? Moso, mosden sade. Toto ba mosden sade. Mosden sade. Tai sora songo hinwi sade. Tabuk chwng mai chanai dupurni. Eko toto bang mosden dupurni mui, thaipung mui, sora songjak, koi a kisa bajak khaikha dupurni mui tinini mwswkno. Chwng tabuk mai chanai. Papa nwng mai chai tongo? Mai chanai? Hai hindi hinkhe mai chana swkang. Hai hindi yang naisidi. Yang naisidi hai hinta. Hai hindi. Nwng mai chanai na? Tata hin sadi. Chwng tabuk mai chanai friends o. Hwnkhe friends o ani video mwswkno tabuk chwng mai chanai dupurni. Hwnkhe ani video first time o jodi nai tongo hwnkha hwnkhe subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi. Norok jodi chajagwi tongo, hamjagwi tongkha tei comment khlaidi. Amswkno ani video tinini.